Los municipios que en estos momentos se encuentran afectados son Naguanagua, Valencia, San Diego, Los Guayos y Guacara. Según el registro pluviométrico, desde las 2:30 a las 3:30 horas de la madrugada, tenemos un registro de 92.25 milímetros de agua precipitada. Esto es el equivalente a 30 días aproximadamente de agua en periodo normal. Esto ha generado anegaciones, inundaciones en estos sectores, producto de este sistema de vaguada que está presentando inestabilidad en estos momentos.